bo nege susuro igobona yo tara konyora na kiye kogera morobiri bweli chenu kubwatira na tore noyo minto Brighton makoli kurumagega igobona wakili twikire ase studio nganchere tumwareganie nigo twarochane tenere last year 2022 wana niko tole the new year 2023 tumanyanga na raria ya atubekirete install ntubuna abanchi beri chiko eri kibaraza kora Kisii main prison ni metenole asumurubio standby Dr. Nyasimi kora nyanchwa ni mete uko standby Chris Arogo kora marani ni mete bono umesongesha kiti Samson Oroso kora ogembo machoge chache najua ushaingia ndani bila kumsahau Edu kora chinsemo chabu machoge gose chinsemo chanyalibali Masaba ni mete bono waswaira sumurubio wakili abona mashabiki bali timu kubwa banje teli chiko kianda G10 Happy New Year. Happy New Year to you, man. Corona koroje last year. Santi. Viamono as Sara. Management ya Ndizi TV. Nanda soko rorabu yako ngarigani aso mwako yo mwenye 2023. Viamono as 2022. Yes. Nande mbuya tuwa chakira soyo. Tore na ngai tora semani. Toro na kio obumanyia serichiko na magana yeke katiba. Bia mana sana, karibu sana. This is a new year. You are looking all new. Yes. Even the outfits, you are looking okay. Iwano mwanchumuli yato na wakili George Mo, wakira ase studio, tukwa nila mange, igoro yeli chiko. Kwa nende totara enda senkwa na yeli chikulia lero, it was due to public demand. Kwa nila tora mangana succession, boy go yeli chikulia lero, ikina yekerenga, wanchipa beri batatu beri chiko. Niko batebetenga ga kiwakili tana ukwanira taringa tana ukwanira magana succession exactly 1 year ago ntwe ikaranse tega iga ki station yego chaka ande tokamulekera enganeye kurinda singencho muganeti kumanya mo kanchira nanga singencho yabaligereria na ende nabutoko semya wacha tutaongea kuhusu succession kwani tutarika abu wakili George Mo ntumanyete nayo rasa mangana ye case ya baby sagini no to update yake antu arroko ngusana no ogo Taiwan na gatika bera gosana singencho abantu gutamanya of course ngwa tatebati last year kulende na kiere wikira bono iga ekeskyo mwana baby sagini wa koruna umwana rusetu wa maiso na bakabwatu aserio police station bakaletwe koti ya Busongo tugatena no bakaire ekitokoro ke plea uwanja usogokana bakakana mashtaka ne kikatiba banchire basoke isiko bagambe kina kurusiko lakini application ya koletu na mo prosecutor Hilary Kaino yogo kana na intuto kanyonga ekine kitari nchebuye kando yes ekine ke gonde nche George Morara bwakuma yes Anita Nduhukire Davin Biyaki Wilkins Ochoke president yete nkoro president yete yabono Gideon Nyambati aba advocate bako gambe kina kwa niaba ya Law Society of Kenya serikali ya Kisii County government kanisa ya Sitam Nero na Kisii County government igo bono gere asumo county attorney Alfred Nyandieka now bakarinwa osoka isiko okorinwa osoka isiko kwa baba batatu abasoereire Alex Pacifica na Rael okwange sababu na basoka isiko na baraitwe ose baumiswa negi yakabere ekineke iyo siekerete abantu be familia yamo so nabo bara interfere nege ntuge kuro kwa oboshahidi na abashahidi bali bawo chokoleto sekota bono egento gya gatatu ngochiko kolera zamangana mwana sagini diberera rikaba na mwana sagini gabisire nana kiatara aba bangoteba bagwe togia wose bagwe kagera namba nyare kumuhira ruwaligwe umunyagitari bwenyagitari ye Kisii Eye Hospital Professor Kiage no mutafiti mwamangana amaiso umanyekane tensengima obeire myake mengo koje gasi na tokane tiaro manyana mwana uri maiso ntoko moira ni arore so gototena no iro mwana yo China osomo ira ndonse uchikoira ni amaisa arore eyugera second gyo okongainana
Egento gya kabere aba bagoteba mono omosikebu omugaba no mukuru Nairobi Mike Mbovi Sonko na ande naro activist ende kurukwa esnas nyanumba Nyaramba abamba bwento ko bano ni skoga ebo mwento ba richiko diboro kina kiosi kama ngana yabana ego babegeta su mutanda oyo Twitter bakarikana abana na babwato utata gete mangana abana gara yo bobisisara mangana abana tay koane kerwa mangana abana no ne bina byabana etoko bikorera sekuru ku chambers richi kerigo tana bintu byabana gobire obobisio bonene igo no ngo twashure nga baby Sagini is safe wherever he is munango otabibono bosingo koiraniria omo coordinator county children's coordinator Madam Beatrice Obutu na omo administrator wa Kisii Child Welfare Society of Kenya administrator Oga Jogo Mr. Thomas Nam egona arenge in touch na barabu amangana Sagini gonde in touch chinsa chite tange sano ntarake sime komanywa ngikegenderete ntwa badvuga tumanyiri nankikegenderete aba mwana Sagini no manyaruko mwabo igo bare buya kabisa na ndie bare ande kaya serikali na ndie nyora ichikondo liko na witness protection ene ryo kurenda abashahidi bari babwatokoswa usobwoba so abana aba nabashahidi bakarase kineke nangina so bonspi yobaga chirene serikali ya serichiko under witness protection act mbia mwana wakili asogora tobekira Ndizi TV twa batangani komanyanga nkikigendreta story yo mwana baby Sagini no mwana mwabo ekeroro yo mobwa bali bagendete kwene kyanga nkonyora nguchi bali konyora obwene bwabo tutaraswana enda setup kili tskolia lero there's something going on musubate naka umise to mugakonde chinsemo cha chansoni twabera sti headline bona ninga nikomanyanga bonigente kumusubate yale gukora is attempted murder, manslaughter, asenge nchonki what was that? Litanga ntonyorega nande nabole tuguri swali eri ase umwancho yo mukondigereriga osotorigereria ase street ya Bosongo akamboli nanaki ere omuimo komonene we visa kwa Gusii ndo sekuru bogitutu na mwera ndika mukania tekubeka nangusiye bise ibire tekubeka nambogitutu ebinte ibire bogitutu eyego korukna bogitutu gose Gusii twabokire twabera abantu tugenete lichiko tutaete bintu bikoru kulingana na machiko ne katiba igobona egetambukiro tokoira ekerento kyabeire twake tangasa ositwale sokisika sabantu ba magazeti ositwa minyoka police ko report inyorabo chinse chinde ebise bimbiro class ndiri bibisire ndiri bibisire igonto bosikobeka bosabantu batwechaye tonna Gusii na kitu abere the limelight ebise bibire class ebikateta cross obo bore class ndiria reporting ya Gusii abantu twatwale awareness civil education yeto kumanyira right yetu chukumana rara corona kore ruboiga we can't have na yagerera mangana ya sokris kwa kumanyekana so oria ase litangani o assault egonoko okomisa uwancho komisa magnitude yo kobeke gento na igere attempted murder gwekero kuna ase egekoreke gwakorete nkiarengange kiarengo cyo guchangia ogosirio obogima bw'omuntu igo attempted murder tarikina kere igo kirange na murder so tari na gento kyacheruke obekwe manslaughter no muntu itete asogotancha igo manslaughter te yangega manslaughter no muntu itete asogotancha goiko montabo oitirupi lakini ga itetwe asogotancha tari mupango mada igere ogoita koria forethought yani orengereti obangete ogekaranzo ko plan kuri nyomba mwao ukamanya kumuko kanda mwembe ochikumwako mororo bia mano wakili wana fine yo monto assault kero monta kolete ogo assault yo monto punishment ya nere rieko punishment omate itaran to batente ko kuna the discretion of the court lakini omate na bo monta ko miaka tato
ose fine ya che 150 ose bionse bibere rimo okay. So ebitari minto bire turatebe na ne kina kere egekongu lakini wono geko igento geko ekirenga ekenene geko bana boshahidi kibware turase kote wakorokina nkigwa korete nande nakigwa gekorete Asante asukura comment on that asengencho Brighton nekro to engenera bwale goteba ni producer Joshua Uta bagotebanga bona boy child babere endangered species ata Wakili gochenera kwanira tokonye enganeyo anyway tuli na Wakili George Morara Bwakuma mwakili oitobotambe litukuri Alamisi na ero tuacha this is our very first show aso mwaka moyo 2023 igobano mwancho moligereria na ero tuli na igase studio nyoko bwate kubuli konde gwensi gokogenda na mangana succession ayo chigotokwanira bono iga asengencho ya public demand mashabiki ya na arante batingaga kitiga tokwanire igobano ntu akorto murobiri buno yo ige karto kocha kerere TV aito ande tolenge na Wakili George exactly 1 year ago nabora nyara bange konyambara aligereria bono na inde na kitua mo requested tokwanire enganeyo karibu sana Wakili akubankale kubaga kaga kene kiwetengo na kororera amangana succession nimete amangana bunaya no yanchete mono kubwatia amangana ya machiko succession na machikanda amanga ali gotataima kulinde nkoranga passion ya mono nera samangana ya amangana ye topic ya succession mwanzo tu karato wangu nga succession ya karato kwa na succession igonki bono tumineti gukwana kisheria succession itane sara mbia mono kwa ngaribaga na ararwe preview yekina ya mwana sagini nande gwa kwanere igoro ya amangana bere igoro ya ebise bikunya koba bike succession ne okoridi okoridi nkorina nyagosira nabwata mari nabwata mugondo nabwata chigari nabwata chibasa chire chi account nabwata chi share chire chi company yao ebibionsi ego birasiriye nyagosira bono nyagosira kerasirire ngaye bibigo chibionsi igagosira nera ndatindekera nugune binde igagosira ebinte bisire ebinte biebwe ya dichi kolikaroswa liko the law of succession act dichi kolia law of succession act nelio korotota ebintu biria enibo etugo chigari amari ayanya gosira kunya rusia se okoba se nyagosira erietaria nyagosira bire tuase bari ba tigaire bare moyo ba korokwa bari dibaye ose dependence baye so bono kwarode nyagosira Thomas Thomas yosirire ekera asirire nto kwana gera succession totararigererie bintu bibere nyagosira nare ekerata Thomas ekerata achigokwa anachekina na kyako bange bintu byaye atarakwa igakore bintu gekurukuna akurike will will gekuri kunse will gere chinsagibere nere korukwa written will eyerikire nande yakabere nere korukwa oro will na ayo ndongero yande kya gatatu ekigeta igoje kyamanyumona ase umuntu weke Latin yekorukuna donatio motis causa donatio motis causa nerina a gift in contemplation of death na ekewa ekerumontaro china nguchiare gusira totabe no moibori one orure oburwere bwa murwaniri na orure mwana oyo Morara na romuya ondendire na bo moibori yagotana egari eri yane igonta etigarase Morara so eye na kegwa akurwa atarakwa
So logbook nare entenenera yegari. So logbook wele karanya ngare gocha. Na ande asire. Eyine egari ne yane. Iko muri chokono kurwanira nonde bwe. You understand mokurwana nare. You kuruna a gift in contemplation of death. Donatio motis causa. Yani akagerete aroche nango siragochia akaruekewa. Akaruekewa. Bon eye nare goteba igori will. Yo yaringe will no kuri kanse. Yes. Chigari mbwateni san. Omongi none naro abana batano. Chigari echi ndikense na gari gete Mercedes ge kwanda soyo Prado ge kwanda soyo Volkswagen ge kwanda soyo ari getense na anda kabeke sei ne will erikire wikebe kwesei na abashahidi baye na bayikeranie na natebetebo oro will ne yo kwana no monwa odana gari eriane mwana oli Morara aire eyibone yo chire chiwilibere eyerikire neyere oro chionsi nabo chigwe tali chiko. Okay, bia mono eyibone bikuru kwa tested omonto abangete okukwaye nenibo yaye na kiera onchoreri kurwa seri tali yaye ochiase bali bakomoriti. All right. Kabere igere intestate. Intestate na kero nyagosira. Nyagosira ga nsirete ntali getinga na rinde ryonse. Usenta kwane tinga na rinde ryonse. Na nakini wo yanego chikoba. Boneye na reye mono. Ngochiko kwanera aserero ga. Yes. Intestate na reye bono toko ande koti ekoti yachikogayana yachikona chekina na kiako. Okay. Well, intestate chi step entangani intestate nyagosira osirire konyore tesara na karore omo Kenya ntubwata masakara atatu akorgnaye no mo Kenya. Li sakara li tangani rikorkwe birth certificate. Certificate yoko iborwa. Li sakara li akabere rikorkwa a national identity card. Ne li agatatu lira monayo rikorkwa a passport ya Kenya. Aya narenga? Atatu. Akeroremo? Moyo. Akerore moyo. Li sakara li akane rikorkina no mo Kenya ole. Lakini bono kwabere nyagosira. Igo rikorkwa a death certificate. Bono kwagura amasakara yogwe igarane. Atatu nekerore moyo elimo nekero okwete. So again step entangani yekero na omonta abere nyagosira abali bahatigara bakumoridi usiba guchikoba chintenenera. Again tege tangani no konyora a death certificate. A death certificate yogotoka kuruase step entangani dirio mubero nyagosira asirire agosoigwa se enkendu gosa asirire enka omo chief nabago ishwe gento kuguna a burial permit. A burial permit yeye na ere gotumeka kwanda go extract gosoko sokia a death certificate. So a death certificate ko ya sokire eyibono yoro kina nyagosira no mo Kenya nande no mo Kenya manyire na serikali nande bono osirire bono kana kike manyire kya na tali moyo. Bia mono wakili ige minatinga gosegusia se itomono mono tobwate interstate na kiago gara abantu abange batari kuigwana no ko banyagosira tabange te bintu bya burunge gusubana agutiga nko na chake tobwate upungufu yobumanyi ogutamanya onyendiria abagaka asabangina abayibuli baito bamanyire na bakonya mono kori kanse gose gutiga a will ya uridi ya mali yabo ntogutwara segie kitobwata echirake na into society twancherana na aliata ebiru na ababagotu baguchigosira asikwe na ndaikiranigwe chiwili chiarikiru nabagaka bangina bagusi lakini cheka gali chatandurwa batana bisa karake bikwale taga
na omugaka abagaka basirire abange nabasirire batete na ncheke no nasirire igongo tukutwasegete nande ebintu byane ni boyanege ko bayiganega erikire yacha abagaka bari bekaranse baege panda babe committee batandura batena isa karebiga ebinemira yeteke uzi ke uzinki arengega batandura eyi bataye kumenya na lichiko ryetu rya Kenya ne katiba yetu Kenya igegererete mo Kenya ndo bwansi orwansende yonsi na ndo tubwanda gusikama chikayo ndio montagwana to chakurike will ya elsono mugaka. When do you prepare your will? A will Sara negento ke bwanda ko ba kogendera na kutumieria ta kogendera nkagirete na tafsiri ya continuous or progressive a will na bokurikanga kende yonse no nyabuna ndega ate age yana na bokurike will ate age yana bokurike will kere will bokurika na ande na bokonye change ntubate will ntubate codicil na boko amende will ye onye kwalika because kwa onya gwatwara mali matano na ndo chomenta yandane na boko menta nande will tena ayananda atatu na mentire na nanyabagire na ira abana baria na ndo yondo omwana oyo omoke kabisa oyo iburwa bada na rigeteye na era na moireke maite gusia usamane ga saba gusiba ite to believe etinga onto kolike will is very rich. Monto bwate binte binge ono mwaka tanga kali makambo ate aina aja iyo kulike will is that true bantu bamaitenge will na bantu ba benyale to bwate bintu na inyoria na inyoria abancho abarigereria na nobo obumanye totabwati kerikia obwate ekero bwato goisaneka egesongo tota na contentment kirikia obwate na kekyo ko abali ba gokorete so kurike will teri obo tachiri gosobo tenenku osokoremerwa kiriyo bwate na kyo gokorenda ngecha koreta megwanyiko osobweta na se amate yao so no kebanga ekerore moyo ejuere ncherengia era konya sichi kuchimotu bia mono sana mwanchu mulenya kubwata libuli okorengana na mangana succession tunena wakili George Morara bwakuma igase studio ogendete gotoigorera asubu ikera n'ubwagare inki engenjo ya succession torarate ne will una tebire gabo ere arakabere the state and the interstate una eraire gocha agotebanga banga amate yago bange bintu bya otarasmo betachiri tarasmo tu aramale moikomi bange bintu bya otozuiye bintebiga mugochiko barigi na endekere litukonga taito yane oyo nero bwate sijui nini and what have you sengenjo bintu bitabange twe burungi keroto gandrata iga no turasenchira yimitandao Ndizi TV News Digital ensema ya Facebook na bego Ndizi TV News ensema ya YouTube ne namba yesimineri gorabwa set TV yao na bako tomoko boli kwao kende gionsi iguru ya succession kiliota gete kumanya asibono iganto bwate wakili nonyote banga chigo chikoraga chinsa ibirne chideke marongi etano na isano anyoro sokire nenda chikubwatie mirimo yende bintu ne binge wakili akora uikaga igase studio tali mochieso ne elia sigete gete senika Ndizi TV ne elia sigete lichiko na ndasigete emirimo yae wakili karatoga ndratega now who are the dependents of succession who is entitled for that. But that's dependence. Be mono. You are very sharp. Go bwate wete arisha to biasana. Ko mbeka ngiranerie. Bona ntuwate be death certificate ko to anyodire. A death certificate nero a baseline. So akarto bate death certificate. Ebintu bya kabere bona kike to achire bona dependence. Dependence igo bam kumanyekana na gutambulishwa bose koretu aso ekene no yokorukwa omo chief bwe location ya se nyagosira ruete e chief na rekorikerieta amarieta aya dependence mbarabia bono dependence aba kwa boria igera se law of succession act section 29 dependence bare abakungu umukungu ose umurugi osabarugi abarugi bari batiganete abana abayibori
abaibuli ba nyagosira abaibuli ba nyagosira onyo olenga abakoroka step parents ba nyagosira bali bonse ba motegemete no ba koroka dependents aba ba motegemete na bali chiko dirigete na abana ba kumoridi no ba koroka dependents bona emo chief egakuri kamari etaya na nyagosira oyo Thomas no mokajibwe location ya norenga ni mumanyete aya na asirete kitari kiechi agasirere nyagetari eye na baba kumoridi gose aba ba dependents baye ebaraba murugi oyo kabero oyo abana baye tato mwaboyo bali bonse ba motegemete ba chanu gauga irube libone likori kugochase e court nande siri ruberi nguri ikare na amarema abwate naya arike nanda arike kigari ekiarengechi arike kisha kie company eriye ki account chebenge kirechi asiri ruberi mo chief ibone iko kuna introduction to the succession process eyugere asiri chiko omo chief no yo maana sana process ya succession tego chaka biro mo chief so agubono dependents abana bwaba muna nakubabarire abarugi abana bamura bamwabo baswati bamwabo abaibori na abaibori ba kambo yani step parents bonds no na bwabwa abariti all right ntwa manyete wikirabu enchebuna enche manyete nga onye ntata ninche abana ba minto na mama manyete nga nko nko ganderesiko ya rigereria abantu bonspi abo babarire according to lichiko mate succession yakorwa ne lichiko act ye yotana yego tenenera oboridi bwa onde bwes na kende gyonsi kera sense ya Kenya kurwa kero lichikeria roseti wana kero ndo konyora will mention tibi yanga Sara nyolege ntugete Georgia nyolege ntugete Joshua utanyolege ntugete then what happens konyora na ende abantu bachire outside the will ya nyagosira and bakole bintu buna batagete konyora nga no will kwanza tekali original antu bachaka go doubt will na ki kwanza monta kumayanga now this is the original will and this is the fake will and again who takes the custody a will now a will akere koba executed yani go signigwa korosigwa no linyagosira ngobe kara monta yakobe korona executor executor no liyabegete nentenenera ekera tabo so a will onye kerikire nande kero iye kore tumutu ye court nere kwenye ringoria erore na ekene wili yenga kikiyaro setuwe abashahidi abari getegaga ngaibare barangiru goche court court ye ringori nere kuna cheki na ata na ye wili yenjarenge na yekene wili ne ontetic wili yenjaro setukuchingaki nande njazingatiete amachiko na kuna chega will nero sigwe abana bari 10 otebe uno mogaka gari gete will akamenya kwa mari aya yonse pio mwana yo mubweka agatiga abandi bonse 10 abandi kianda it happens ngorana nakinkubuli nakinande tetongera derigo bono gagu wike koti echiche eringori erigereri ngikiagera to mogaka oyo agatana mari aya yonse otigero mwana yo yomo na bera abega nyaruete amari aya ase understanding yaye na naso mwana yo yomo abe buna nere entenenera lakini akamo instruction na kyakobaga lakini ase normal circumstances te gotoka no moibori wanchire oso anchita abana baye na gari gete wila gatiga abana bande siko so gage court no go cheche go kana na wili yeye ne yero siri yo monto taito we tajirisha o taito koonera abamwabo so a will interpretation ya will ekero yasinyire ababanyene a family abanyene a will wike ever presented as a court a court enye lingori nande emanya konye adapt bali babechi executor chie enini ne eri ansame eriende
aye korwa interstate ekero atatinya gusira atatigetie will mwairira ma liruberi mwairirie mo chief death certificate bya soire court mwabangira mari alionsi bono gaga court na lie koringoria na ndi manya korwa ebali baga motebe na kimoko bagana enibeye okubagana kwenibo oikakobe kuri gwancherana na kero muntu utari kounereria ogwancheire nandi konyorete na asiri chikorie katiba yeto bona iga igori ruwete usawa aso mwana mumura aso munyaroka ina katiba yeto teyo muna naba muraboka bako bagirwe nibo yes lakini akerogo ikachinga kichinde kwanyora chi family choka na chichibwate okubwa na ki enibo yanyagusira ekubaganwase bali Biamana sana wakili asogo tukwanira bya igoro yengana ya succession gosibo bagibwe nibo wetera will eliyetigire na nyagosira. Madam Sarah Nyarangi, good morning. Mwane ekangumu igare Rusinga. Salimia wakili wetu ndani ya studio, mwambie happy new year. Watevire happy new year. Happy new year too. Nalega kotabanga, I'm Enoch from Mwamosioma. What if the beneficiaries are identified by the chief, but in between one of the beneficiary dies? What will happen? Tiankira neria gwa. Okay. Akere beneficiary ya moya sirire era se list ya baria barabaridi. Egento kerige ko kuna replacement. Nere yo sirire na bwato yo ko replace. Totena no mo sacha o sirire. Nere yetali ali alenga se list. Akere process ya succession egenderete. Yuge ko kuna ande go moko gende court monyore amasakara ayo ko entenenera umonginoye uso mwana yoyomo acheime kera uridi area nemo listed no yomo bwa abaridi banyagusira so entenenera we kanande chicheime echekoridi kwa niaba kwa niaba yake eno musacho kwa mokae uso mwana asante Enoch kurumwa Musioma ngolengenga wakili ashajibu wakili ne kero mondo executor whatever uliokoba kero mugaka uso mungina kulike will. Do we have cases montara ara abise will elipi te toka mpaka pi monto with the intention yae tatageti binte bya atakenga tikabisire? Is there any case nga nabego ikesire pi montaka chepi executors normally akero nyagusira go chore executor ya choro monto yo aegenete oyo ra kore kyare go chagotaka kore kerare moyo kwegenete na akero nyagusira akorike will ya akorike will nobo obwegeno neke na kino enero nyaba moyo ali chakora so cases check executors ba utaka basali ba frustrate will go gende open ne chinke nke na check executors bande basoire basali amari ya bono takoba muna nyagusira atagete eyunande ganeti aba bona aba dependents baira ne court court yana chekina ose change executors ose baire ba sabwe baoro kinana ki batenene tamari yaye okay. Asante ndo chenga Vincent Maina abonkuru asensema ya Facebook bono ichinaga somere na arego soma gutira sena mbe yoro cheri ase TV yao na mabolio wakilego nyakoboli ugakwiraniria nara okoro kwa manoti kutoka Bobasi. Nasalimia sana wakili, mwambie happy new year. I am very grateful na manyirelichi kolero. Thank you. Kwa Kalebu Manoti korobo basi. Asante sana Kalebu asoku manyalichi kolende na kiekora wakili ako tigemere moya ekera litskoli alamisi oikaiga se studio sengencho na bwata mangana mange egera ago somie ako ubumanyika yora nyora ngabuna yaiga onyatali Ndizi TV obwansi bo Gusii na wakili George Mo
korwa Mausako Advocate and Company. Vincent Maina goteba echu ya bobasi watching live from Bosansa PAG. Imagine a woman biting off her husband genitals. Very sad. Oya kwerendelie incident eliyabete. Jared mtoto wa jirani agoteba tuned in. Snowstorm is real here in Minnesota. Snow. Nechinga kiche snow. Yes. Winter one. Okay. Asante Jared mtoto wa jirani. Beka Chibuti. Kopeka wali Chibuti? Chibuti noko ba liberera kabisa. Yani alina alama tobe. Na alama tobe. Kuratera kabisa gari kuratera. Kuratera kabisa. Wow. Kevin Makori, wakili, kwa nini koti inakatisha kesi ya mashamba inakaa sana kwa koti zetu Kisii? Ngeko garachi koti chito chigo dileisha. Ebi nabya malimo bikoba mono asibigambiro bya Gusii. Kevin Makori. Kevin na abanchu abaligereria. Ebi na gobire backlog na yebi na gera sengcho sababu yemo. Agosaba kwa ono kwa na buno mu advocate we high court tiga koboko una serikali eli kaba judge na ba magistrate na ba kadi baisaine na libi na birake asibono iga rasho yo mwananchi ne chifile chire koti no mo judge okugamba osumo magistrate igere enamba geteyo oishogotebu sengotebi toko egena gusina bora urakomie lakini ase richi kotinganche irgo na statistics cha chi file na kede gyonsi ejine prerogative ose responsibility mo chief justice na judiciary lakini again tubwate egeke na aba judge aba magistrate so tusabenya saya serikali yerobono tomentu aba judge tomentu aba magistrate ebi nebye bikoera limo. Thank you ngagete Kevin Makori kweraneliwe eriki baraza your favorite fan nagoteba good morning wakili na Sarah. Succession is not an easy process. Why can't parents, when they are alive, make things easier for their kids and divide the properties in the right way and avoid all these processes? Anyway, enjoying the show from Kisii main prisons. Say hi to my colleagues. Na wakili msalimie sana sana, mwambie happy new year. Asante sana kwa Kisii main prison. Eriki olikuru mamusio mobolinga nkikera abero monto epane ise gukwa ando buli yagotebanga eranyore replacement ya ruru ko court. Replacement is done in court. Oranyora mo chief tayo ase making ye replacement inki yego chikoba anyole court ya decided Eric tari mo chief tari mo chief okoira na gochia goko the replacement ne court ya nyene bone process ye korokwa monyore papers of administration letters of administration yo ko replace yo ito gore na so chief iruga ndi anya kuri kukabere ko so chief iruga ri na ri ari geturi tangani egari omuro ya rural station ya chire te koira na nande rivers process iriga kogendera ekiga okorwa ne process yende gochakigwa yo koreta erieta lyo montonde oyo koridio oyo nyagosira bia mono sana enoku mwamusioma replacement yakaro ige ine process yende yaenda because already lirubendia igete code lirubendia sote beneficiary list yagasoka ayo mobo kule bana it's upon the court okore replacement replacement ne kotyo kya okora kera erieta liriyo linyagosira ase bintu libe kubagano na beja gosoka gari erieta liriya nyagosira kotyo matete madina na asiret kumanye court omate court kumanya gose ase amasakara osechi procedure che serikali officially koro no monto na kwet we koro kia death certificate na koro kia death certificate we koro kina ingi wa koride korete entenenera so entenenera yo chakora tume aso wetere process ye court nande yo konyerete orura kana yamanyekanire so tari gento kira korubobisi takitari yo kwira na somo chief nande Sara asinare binto bibere tumwenta ku twaro mumanyi chinga kichi nyinge succession nabo gwekorera ayo monyene
omundi sochi procedure osochi manye lakini chinga kichi nyinge aba banchete process yaba gande buya nande bwate kerenge kiya uko bagwancha batoletera ntu aba advocate nande ntu bwate libageri rinene ryo gokora no bumanyi na expertise yegasi inyora iga ekeroko okorwa succession yao okorero no muntu okoruko mu advocate omu advocate naro bunanche George Morara bwakuma mbwate namba aba advocate manyeke manyerikyo mu advocate litanga nyo onye ingote no mu advocate inde mbori egente ke masende egento gire tokorukwa ntubwate namba yeito ere unique kiro mu advocate abwate registration number yeito namba ye permit yeito ye certificate yeito iye kurukwa P105 P105 so akerongo odena njino mu advocate ndete gokore kina kya succession kara mbori yange namba yao P105 nereriye ye Morara P105 nechi namba chiri chikobwatia igo chire unique numbers chakero mu advocate abachi namba chaye ne miaka yaye yo chako bokorerwe gasi wa advocate kera isikoga mbaro toko nyoru montata batko no mu advocate na nekina ko mokoreria lakini agasaria takole tikina so ya saria reterie erietaribe osebi chembe ya baba kurukwa ba advocate etalume yeto wa advocate ne yo kuriira ne ira ne yo okoreria ekene na obosibole justice and righteousness so enambe yeto unique no mwanta kunyamanya no mu advocate kyo yo okoreria ekineke onye no mu advocate aya nandi okogenda gochimutu wake wikomanya na nkotiki ekineke bono gya interstate kina kya okebekire enibo etane tichi milioni ya 200 ekina gya okorerwa ase high court enibo erichi milioni ya 200 enibo yanyagosira erichi milioni ya 200 nanse ya okorerwa court ya chief magistrate court ya chianse kire court kiro mo bisabu ya court aba bako na chebina mbabwate gento tokoroka jurisdiction yabo ye kiwango gichibesa igo kerto kwane principal magistrate senior resident magistrate chief magistrate mbabwate kerengo kinara akore na tokogenda ba judge bono ye 20 go chigoro yere mo judge ondo bwansi bwake gori kende yose na ande ko mata na succession ya okorwa se high court high court nero na ntubwate chi high court chirichia specialized matters ntubwate high court yakorwa employment and labor relations court ntubwate high court yakorwa environment and land court so high court ya okora ne ye ko high court yok na re okora magana succession all right ajunka gete to roman whatever unique number yes mobwate P105 P105 muntu lenda arangichira ngana mwakili ali mali muntu ali very desperate amoro kinambe nde yonsi muntu anjira ngali ndo yo no mwakili kumbo mungainire namba enkonyiri gasara omutanda oyo simye yawo bwate ogenda Google olike LSK search engine LSK search engine buno kubeke lieta liane George Morara akuma iya okoroke namba yane okorokeregent search engine yeto ya okorokeregent ku advocate ige namba yawo eyure unique newe kane ya Zelma newe kane ya Dolphin newe kane ya Emily namba yo mu advocate ya bwate unique number ya registration number ya yere tofauti so namba yuna kwanye beka iga yo koletera onye ne namba kwa beka yo koletera yete yo mu advocate onye ne yete kwa beka yo koletera yete yo mu advocate bia mono wakili nara igo koliganga what is the role of the administrator do tali about what will happen if the administrator is exploiting other beneficiaries now
eye onanye reserve chomo eyo bona ase ye court koto kogenda area will na rutubato yokuru kwa executor ye court process eyo kubagane nibo yanyagusira etokwa umuntu okwaegwa gose bali mogo chora batenenere bakuru kwa administrators uso no yomo ne administrator administrator nero gotenenere nibe yanyagusira mpaka bono yaonchoiru ose abaganiru yabeira marieta ino bali bona baridi ose dependents aya okwanire mbiya mono nekikwamuruka akorokwa let me see akorokwa targetrieta alikatwe message about what is the role of the administrator, what will happen if the administrator is exploiting the beneficiaries. Na kito takaranga kwa likelie to mwanchu maligeria. Thank you very much. Yeah. Asiri bori erio. Section Enoch. Yeah. Enoch, thank you very much. Eneri bori very important. Eri abangi batai komanya. Yeah. Section 45 ya Law of Succession Act. Etaito ya yenye beka sige songa oteba intermingling with the estate of a deceased person. Yani ogo korobo karaba obo kora uso ogo saria enibo yanyagusira eyiwe kwa intermingling. Intermingling na kero korobo chancha uso kora ekigetakeiri ase enibo yanyagusira. Intermingling yebwate chinsagi ibere. Ligoso lieke okobuna lichiko obwande go ikigwe koti osoerwe osibwe osakwe fine. Yes. Nande gatwara ligoso lyogosoeru lire sivo eliryo kobori una ye enibeye oyarenge chimilioni 10 kwa rusi chimilioni 2 ababa baridi batamanyeti ngaichire nande nakichiko irana unogosoerwa ine process yende nande gogosoerwa go o interfere osigo korobo karaba osigo kora kende gyonsi getari keronge ase enibo yanyagosira yekuru ku intermingling. Intermingling no korobo chanja gusobo ibi obonkondigete kinege sibo bwenerete gose fine gose nando soerwe ekoti yoke na chekina ye enchere wadibu neli goso nibo yanyagusira temwandi gokunwa paka yabaganirwe paka abali bakubagerwa ababaridi ose dependents baisane kigwe ebintu mbere tokurara wakili ntarenda seri bolirindaiga oyo Enoch gatutanganira ngocha twarenge gwikabunga what happens as umuntu gukuna somebody who touches a will nkiye komobera but it's all right kwa muira neirie bintu mbere tokurara for example kero umuntu akure naligete will at least ya enerororo kwanyoranga mbara batamentiri but they are now emerging kwanyora gusaba bana wana libakole tunga nchena nyorete noyo mwana then yarete shida. How does court nakie court go deal nebinde ibona sengencho dayare at least nero marieta mu chief aligete kaenda se court marieta usei komia bana bae then abana bande bare tribono batango mubere tokare kwene mpaka babekirwe ase will nakie gocha ya na omanyete ekego ebe crash nerega gwasokobori kwao ogotenenie amatanga okonge okorogo ogotaka mumanyakane eri nari murache koba part of a process ya succession but gotenenie matanga tosikantina succession nento kegambe neri chikoringao no gotenenie matanga negento kegambe neri chikoringao lakini bona se court ekera abantu bagocha umuntu gocha go challenge na a will ose list ya bekru ya abaridi banyagosira ose dependents banyagosira court bono gaga no ego chieringorie erigeri na ekene nkike kwareta yakorogna aye no mwana osino murugi onyagosira nande no ganiri ko base na no bategere ko basokoridia mariaye eyibone court yoke bwate chinguru echo chokoringori. Okay. Pia mono sana igo court neringori yana go chance elietaritare ngori mentwe oyo igo challenge ro chire na evidence nga nche no mwana oye wikamba se wile yanya go chance. Yes. Okay. Ina regasio court. All right. Court nabeko
eko era nyore na aba chinga kichinyinge sana kwa nyora chi family bune chichire cha chinyomba chinyinge kwa nyore nyomba ya moyo kageta tukwegimeria goseta tukwe ndamamwe ere sense etate ebinte bibe byaboboka so eko tunare go charigereria yarone list ya rato tuneye lakini naba babekire kineke so bine bikyarigererwa yarona neisha ngeisha ne bamentuga Bia mwana wakili asenga chinsa chao chabere just 1 minute to the chinsa chiri one time na nditinde tigwetani asenga you have a lot of things na mangi twale cho kwanira igoro ya succession na mangi twale cho kwanira abantu bane bapolitiki ganga courts chinde justice njiri ko ruboronge nebe will kere genuine ntoche to manyanga justice nkuru weru bya asechi court chita sense ya Kenya ayo motumeke example nga Raila Odinga ngoto tebyale butambe nga courts bono njiri independent nandi nchitakeka wa independent ndocho toligereria yo divina morako rwa South Mugrango omugaka Matembe Chegesora gotebe bioski bya bosongo locked in echui korobo basi agoteba why is it normally the process takes too long wikera asa machivu ayo wakili na chairanerie nindocheke ganaro kolika asara na wakili George happy new year amangana yo succession na nyoro seme bwenge ncho asante wakili asante Sara asante Ndizi TV abantu tigaba beke mirobuli yabo mapema oyakoro kwa rogo Chris rishabikria ukoro jinsama cha marani kabisa utaliko macha aso mirobuli obweli chiko kilicho na mwanzo mwenzangu lazima kebe no mwelio wakili lazima atoke aondoke enda aikirania sande egerende mirobuli ya yeli tuko ebebya. This was our very first show aso mirobuli obwensa kya lichiko alamisi ntoga ndego korega butambi bali mwatumachi message kero kende mutera neligo na mwatagete musikufe moyo musife moyo wakili na chaira na ase studio to recap. We will recap next week yasaya kumwanchira amoikiaro na nchanki na ya wiki wakili you are parting short ekero ukodra because your time is up chiriwante parting short yana na to turwanere asomwa ko yo twachakire turwanere kokora amaya ase lichiko astekaro toko enda to gusukia ense tomoto mbiamono asante ntochitokuanira mange na rali wako comment tia sa magazeti kabisa enkwana ya mangana abantu bakaire birogo abande chi dominations ose chi dini chinde chitabe kiri aroro antochitona kuligereria yo ocha motwe wikira bumanchu muligereria bana nkorengi na kwegokire gwesomire kwemanyiria mange kuratse wakili to George Morara bwakuma gwekana ende alamisi ego chinya sai karanche ntumira gaga asigita seni gitu kya Ndizi TV no twalenga no yo minto Brighton Makoli na kangango chakwalenge tokole na gaiga nchugocha tokole na wakili giga studio igotoko bana Brighton Makoli onda biringe ntongera koragari batrende nera tuchitwa korumurubilo nera bwenza akekoro 12 wekaisa tochimambia bono nchibuna botambe ni onkoro kwa Sara Nyarangi Ontita happy new year 2023 tumerane twarubuligereria orubia.